بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Шын мәнінде ол жайлы білім тек Аллада, ал мен анық ескертуші ғанамын деп айт. Ей Мұхаммед, оларға қиямет күні және азап уақыты жайлы хабар тек Аллаға аян, одан басқа ешкім білмейді де. Ал сен Алланың әміріне бой сұнып, оларды сақтандырып, азаптың бар екенін ескертушісің.